En esta ocasión tenemos este bonito Honda y sabemos de antemano que Honda es sinónimo de calidad, si de marcas de autos hablamos. Pero, ¿por qué lo mencionamos? Porque pues no significa que no fallen, que no necesiten atención, que en algún momento no vayan a requerir alguna operación de mantenimiento. Y para esta eventualidad el cliente nos comenta que le escucha un ruido al rodar en el índice de los 40 a 60 kilómetros por hora y de ahí en aumento el ruido crece al unísono. Tenemos un conforme vamos avanzando y lo que vamos a hacer es levantar este vehículo para hacer el diagnóstico y poder compartirles cómo es que vamos a lograr la definición de esta queja que tiene el cliente. Y bueno, ya para este punto ya teníamos previamente realizada la prueba de manejo del vehículo antes de levantarlo y ya habíamos definido el ruido del cliente, o más bien de qué lado lo presentaba, y es del lado izquierdo. Ya una vez que lo tenemos levantado, encontramos algo que es muy notorio y muy evidente. Empezamos a hacer juegos de las 6 a las 12 y notamos esto. Está la rueda apretada, tenemos que mencionarlo. También hacemos juegos de las 9 a las 3 y tenemos este juego. Este juego no debe de estar con la rueda apretada y todo en su lugar. Antes de desarmar, la rueda tiene que estar firme. Sí, nos va a presentar el giro, nos los va a permitir, pero este juego no debe estar. Y ya podemos presumir o insinuar que nuestro detalle se encontraría en el valero de la rueda, porque tenemos juego en este eje vertical y en el horizontal también. Tal vez si lo tuviéramos solamente en el eje horizontal, pudiéramos pensar que nuestra terminal de dirección es la que nos provocase ese movimiento, pero no, lo tenemos en los dos. Para esto vamos a desmontar la rueda y vamos a hacer el desarmado pertinente para encontrar el fondo del asunto. Para este momento, nuestro compañero Leonardo ya hizo el desarme de todo el conjunto de la suspensión del lado izquierdo. Habíamos mencionado que haciendo el juego del eje vertical y del eje horizontal teníamos ciertas holguras. Y bueno, ya que tenemos la oportunidad de poder palpar los componentes de forma independiente, aquí vamos a poder hacer la prueba directa a lo que es la terminal de dirección y a su vez a la bieleta. Este componente es el que podría ser la causa de un juego o de un movimiento en el eje horizontal. Entonces vamos a ejercer fuerza, vamos a hacer un movimiento axial hacia adentro y hacia afuera para denotar si la articulación que tenemos en el punto de sujeción interior de la bieleta tiene juego. Entonces la tomamos, hacemos juego hacia adentro y hacia afuera y notamos que no tenemos nada. A su vez, también la terminal de dirección tiene el mismo principio de funcionamiento que la bieleta. Tenemos una pequeña esfera, una rótula, la vamos a palpar y notamos que tiene resistencia. No está floja, no está demasiado suave y no tenemos en ese movimiento de acción, tampoco tenemos holguras ni sonidos. Entonces queda descartado que nuestra bieleta y terminal de dirección, o en su defecto también la cremallera de dirección, era la causal del movimiento del eje horizontal. ¿Vale? Ahora que tenemos la flecha fuera, ya lo hemos desmontado, para poder aislar el componente y hacer un movimiento de él solo y que podamos percibir los ruidos que genera este componente. Era un poco complicado expresarles exactamente cómo era el ruido que el cliente nos decía que le aquejaba. Es como un zumbido, ¿no? Como un sonido de abejas cuando vamos andando en el coche y tomamos velocidad, vuelvo a repetir, más o menos algo así. Entonces, ahora que tenemos oportunidad, vamos a reproducirlo. Ahí está.
Ese es el ruido que le aquejaba al cliente o que le aqueja y es el que vamos a corregir en esta ocasión. Con esto confirmamos que sí, efectivamente nuestro problema viene desde el valero de rueda, es un valero doble. Quitamos el disco y en la parte interna lo vamos a encontrar y ya les vamos a mostrar el proceso de cómo se hace el reemplazo del mismo. I get a feeling there's going to be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly prints. Para este punto ya tenemos instalado el valero, ya hemos sacado la masa, el valero anterior y hecho todo el proceso inverso para poner el valero nuevo, pero no quiero avanzar sin antes tener la oportunidad de mostrarles el valero anterior. Bueno, ¿cuál es el valero del que tanto hablamos? Es esto. Esta es una pieza que es la que nos permite el rodamiento de la rueda dentro de lo que es el cubo. Aquí tenemos nuestro mango, esta pieza colada que tenemos aquí a donde se sujetan la rótula, el amortiguador, el caliper, se inserta la masa y la terminal de dirección es el mango de dirección. En este mango vamos a insertar nuestro valero y a él insertar la masa. Bueno, ¿cuál era el problema? Nosotros sacamos estas tazas que tenemos aquí y nos vamos a encontrar con balas. Estos valeros se van desgastando. Tienen una lubricación con la que nacen de fábrica, pero conforme pasa el tiempo, esta lubricación se va perdiendo, se va degradando y por ende un ruido al girar. Vamos a ver si lo escuchamos. Ahí se logra captar. Esto es aquí en mano. Ahora imagínense montado en lo que es el conjunto, ya en el vehículo, los ruidos se maximizan y tenemos lo que al cliente le aquejaba, ese zumbido al rodar. Ya hicimos el cambio pertinente. Vamos a probar. Tenemos un giro suave, compacto y silencioso. Así se corrige este ruido. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone. Bueno, y después de haber visto el proceso de cómo se diagnostica, se desmonta y se cambia un valero, ahora lo que nos queda es subirnos al coche y probar. Y bueno, ya estamos aquí en el coche. Vamos a dar una vuelta para comprobar que lo que hicimos haya surtido efecto positivo y que ya no tengamos ese ruido que le aquejaba al cliente. Pues ahorita vamos a comprobar que una vez que tomemos velocidad, ese ruido no reincida. Vamos a buscar una calle que tenga un poquito de fluidez en cuanto al tráfico para poder tomar velocidad y comprobar. Yo creo que llegamos a la calle adecuada. Esta calle no tiene tráfico, está libre. Y pues aquí vamos a imprimir un poquito de velocidad al índice de los 40-50 km por hora y le damos. ...60, 65... buena velocidad. Y pues no tenemos ese ruido. Vamos a hacer un recorrido de regreso. Tenemos libre. Y volvemos a imprimir velocidad. 20, 40, 60. La realidad es que no podemos imprimir mucha más velocidad por obvias razones. Estamos en una zona conurbada y por temas de seguridad no vamos a elevar más el rango de velocidad. Pero es muy notorio, es evidente que el ruido desapareció. No tenemos ese zumbido, tenemos un rodar natural. Hay ruidos propios del coche y bueno, creo que vamos a dar por concluida esta reparación con éxito.